Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sa'adatal kurama wal ajilla, para ulama, para masyayikh, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi, kong-langkong Ketua Takmir Masjid Besar Nurus Shalihin, salèrana sè molja Kiai Ali Hisham, beserta sadhâjâ pengurus takmir, sadhâjâ imam masjid, sadhâjâ khatib masjid è Masjid Nurus Shalihin tanpa terkecuali, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihatin wa afiyah. Yang terhormat Ketua Remaja Masjid, minangka pemrakarsa acara kajian Ramadan sore ari mangkèn beserta segenap pengurus, yang terhormat para pejabat pemerintah, utamaèpon dari Forkopimka Kecamatan Galis, sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Dhân kaulâ dhimèn pernah èparèngè kètab tentang Sultanul Auliya fi Zamani. Pasèra pemimpin para wali di zamannya itu, ternyata setelah diseleksi dari pihak yang bukan sadah, sè bânnè sayyid, ka'dinto bâdâ duwâ'. Sèttong, Asy-Syaikh Abdul Qadiril Jailani, duwâ', Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili. Kaduwâ'. Yang nèka adâ' pamèlèna nèka, bânnè pakadhâ kalèbunan ngarè bârin. Nèka pajhât la pilihan langsung Allah. Mon sè sadah, sè jelas Sayyidina Al-Faqih Muqaddam Muhammad Ali Ba'alawi bân lain-lain, bân katoronna. Ka'dinto para rabu, dhân kaulâ sala sèttong dhâbu sè bisa ènukil bân sangat serasi dengan acara mangkèn panèka. Bâdâ dhâbu dâri Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Kebaikan di akhir zaman itu tidak boleh ditutup-tutupi. Harus disiarkan. Kenapa? Karena maksiatnya sudah tersiar. Jadi, contoh, contoh. Sedekah sirriyah itu menurut beliau di akhir zaman sudah tidak relevan. Ya, sampèyan boleh setuju, boleh tidak, jhâ' rèng nèka ghun pendapat. Kenapa? Jadi sudah bukan zamannya, bukan masanya lagi saat ini ketika bersedekah dari hamba Allah. Sudah. Mangkèn nèka mon parlo pancèng orèng, papaddhâng syiar aghâma, ma'lè orèng noro'. Kenapa? Kalau dulu itu atapa ka'dinto bi'-kadhibi'. Khalwat, tahannus. Kadhi Ghustè Kanjeng Nabi ka ghuwa. Ghi' masana ju'-bhuju'. Enga' Syekh Abdul Mannan, bhuju' Kosambi, è attas kan Kosambi. Ta' ètemmo bân orèng dâri bâbâ jhâ' bâdâ orèngnga. Pas asompa bhuju' Kosambi kènto, "Mon bâdâ orèng è bâbâ pas binè' ngataowè sèngko', jârèya berarti la tang binè." Ternyata ollè polowan taon, pas bâdâ sè ngataowè, ma' bâdâ orèng è attas, lè mè' ka binè'. Sekarang tidak. Kenapa? Karena bilamana ibadah mangkèn ka'dinto tidak dicarikan media, tidak dibuatkan media, maka sulit kebaikan itu berjalan. Shalawat Nariyah nèka lambâ' 4444, èbi' kadhibi'in. Kè Toha, Kè Toha. Ka'dinto Bunanyar. Kè Toha nèka satarètan bân Kè Musyafa' Blumbungan, satarètan bân Kè Zayyadi. Kè Zayyadi, èngghi Kè Zayyadi Dhukowan. Kè Zayyadi Dhukowan. Èngghi mattowana Kè Zaini. Karena Nyi Nafi'ah ka'dinto adalah binti Zayyadi. Lah, Kè Toha Bunanyar ka'dinto. Kè Toha Bunanyar. Bilâ asholat tahajjud, maos shalawat nariyah, sobbhu lastarè ca'èpon, 4444. Samangkèn mon ta' èghembuli, ta' marè. Èghembuli bhâi, ghi' bâdâ sè rocè. Bânnya'an saghâna tèmbhâng bâcaan. Quraish Shihab adhâbu, sampèyan setuju ta' setuju, pokon nèka harus diakui memang ahli tafsir, walaupun bâdâ hal-hal mungkin sè ta' setujui panjhennengngan. Menyatakan bahwa kenapa ayat Al-Quran itu kok ketika membahas tentang Al-Quran, menjaga Al-Quran itu kok tidak memakai mutakallim wahdah, tapi justru memakai mutakallim al-ghair. "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun." Kami, kok tidak saya? Kami menurunkan Al-Quran dan kami akan menjaga Al-Quran. Kaulâ ngecek di beberapa tafsir, karena memang menjaga Al-Quran itu bukan hanya tugas Allah, bukan hanya tugas Nabi Muhammad, tapi tugas kita bersama menjaga Al-Quran. Sehingga tadwinul Quran sè pas dhâddhi mushaf Utsmani ka'dissa' adalah salah satu alasannya mengapa Quran ditulis, dulunya tidak ditulis, karena ingin menjaga Al-Quran. Jadi, Al-Khattul Utsmani karena ingin menjaga Al-Quran. Quran itu dulu ndak ditulis. Ndak ditulis. Maka terjadi perdebatan di kalangan para sahabat ketika mau ditulis, mau ditadwin, dikodifikasi. Sehingga pada waktu itu geridu. Lapal-lapal Quran ka'dinto nolès nèka ghi' geridu. Sèra sè andi' bukti otentik Fatihah? Kaulâ. Napa buktèna? Nèka ètolès ka tolang. Tolès. Sèra sè andi' nèka? Kaulâ. Pakarè du ayat, adâ' sè andi'. Ayat napa? Dua ayat terakhir surah At-Taubah. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum." Sampai "fa in tawallaw". Adâ' sè andi'. Pas ternyata Sayyidatina Hafsah binta Umar bin Khattab, ka'dinto pas adhâbu, "Ghulâ andi' ngene. Bukti otentiknya, saya ditulis. Ditulis oleh saya. Nalèkana Nabi ka'dinto toron ayat panèka, saya tulis." Mana bukti otentiknya? Ka'dinto. Maka Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain, Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain, ghuruna Kèyaè Madhurâ'ân, ghuruna Tabata, ghuruna Banyuanyar, ghuruna Panyeppen, ghuruna Madhurâ'ân, kèyaè-kèyaè Tapal Kuda, Syekh Ismail, andi' pottra nyamana Syekh Muhammad, doktor beliau. Beliau adhâbu, "Andaikan tidak ada wanita, maka mushaf Quran itu tidak akan pernah lengkap. Andaikan tidak ada wanita, maka mushaf Al-Quran itu tidak lengkap." Kenapa? Karena ternyata yang menemukan laqad ja'akum dua ayat terakhir surah At-Taubah adalah Hafsah, pottrana Sayyidina Umar bin Khattab, rajina Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, oleh karena itu, Quran ka'dinto berharap, Bu, karena perlu dijaga. Sampè' mangkèn nèka rowa-rowan makè bâdâ mushaf, mushaf ta' patè èbâca. Ta' patè èbâca. Saghâlis nèka sakecamatan pola, polana pola. Sè hatam 3 arè sakalèyan nèka pola, pola. Pola mon bâdâ 20%. Pola. 3 arè hatam, 3 arè hatam, 3 arè hatam. Pola. Èngghi, kan? Pola. Mon bâdâ 30%. Èngghi, kan? 3 arè hatam, 3 arè hatam. Malarat. Pola mon samènggu, ongghâ pola ka sampè' 40%. Pola jârèya. Lah, di-budina pas è kèyaè ka'dinto memegang kendali. È bâdâ rem arèya. Dhinèng sè alanjuttaghi risalah Nabi ka'dinto parjuwangan ala para ulama. È bâdâ remma arè mon pas Qur'an ta' èbâca sakalè. Di-budina bâdâ remma? Èbentuklah khatmil Qur'an. Nah, khatmil Qur'an nè syiar. Mon lambâ' ma' bâdâ khatmil Qur'an, jhâ' è romana jhâ' la maca Qur'an malolo. Mangkèn mon ta' èbentuk khatmil Qur'an, ta' maca orèng. Pas èsoro maca, ghân juz sajuz, Qur'an mujazza' nyaman. Qur'an mujazza' ghânèka èbâca bânnè pas marè kabbhi. Ghânèka ghi' alèrèk ka kancana, bilâ la ètotop, ètotop kèya. Betul? Betul, ya? Maka menurut saya sudah bukan zamannya sekarang ini kita dzikir bi'-kadhibi'. Udah, sudahlah, bentuk. Makè thariqat-thariqat mangkèn, thariqat Naqsyabandiyah bâdâ Sidqon, thariqat Tijani mangkèn sudah berjalan di mana-mana. Kan èngghi kan? Thariqat Qadiriyah bâdâ manaqib berjalan di mana-mana. Kodhu mangkèn, karena maksiatnya sudah begitu. Lah, mangkèn nèka termasuk sè èpabâdâ remaja masjid. Ghulâ katèmbhâng, maaf, saporan, saporan. Mon ghun nabângnga iktikaf è masjid, ghulâ lebih baik di sini. Karena iktikaf ghi' bâdâ dhâggi'. Iktikaf ghi' bâdâ lagghu'. Anapa? Syiar nèka. Paddhâng ka orèng. Bâ, tèmbhâng èkennengngè rèng nyarè malem. Lerres, ghi? Nèka ternyata sè nyarè malem gagal gara-gara bâdâ nga' nèka. Pokok dâ' remma sè kèran dhâddhi menarik ka orèng kegiatan agama, ocol mangkèn. Sebab tanpa seperti itu, ta' bisa mangkèn. Ijâ la zamanna, Pak. Apa mon pas èpapolèya ka jhâman lambâ', makè dâlâlik mandhâlik ta' bisa, tan. Parèksa nèka seppo-seppo nèka. Nèka seppo-seppo nèka ngabâs kabâdâ'ân mangkèn nèka bâlânnyet kèng jâ-kajâ. Lengnget kèng jâ-kajâ. Èlè dâ' remma polè. La ta' bisa jârèya la kabâdâ'ân nga' nèka. La rosa noro'-toro'aghi. Betul? Coba. Di televisi itu, hafid cilik, hafid cilik, hafid cilik. Harus begitu. Syiar itu. Mon lambâ' dimma bâdâ hafalan Qur'an èpalomba? Jhâ' lambâ' pertentangan Ki Ahmad Siddiq panèka lambâ' ghulâ ghi' cè' èngan ta' patè setuju lomba qiraat. Ko' Qur'an èpanyanyi. Ghulâ ghi' ènga' lambâ'. Ghi' lambâ' pertentangan di antara ulama NU bhâi. Qiraat ghâruwa. Ma' budhu orèng maca Qur'an èghu-laghuni. Lambâ'. Mangkèn mon ta' èpalagu, ta' bisa, jâ. Jhât kodhu palagu ma' lè menarik. Nèka nyaman najjhâ. Iyâ jhâ' rèng kalimat-kalimat Allah pakon ajhâk ka jhâlânna Allah. Iyâ, iyâ ajhâk ka'dinto kodhu nyarè cara sè menarik orèng. "Ud'u ila sabili rabbika." Kan ghânèka, "Bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan." Jadi begitu. Mangkana, ghulâ setuju ka Remmas nèka sabâ' kanto. Bânnè kèng abâ' terro pamer, tobuk ghulâ pon. Pamer nèka tobuk pon. Tampil nèng skala kecil sampai skala besar. Dâri atosan sampè' èbuwân, ghulâ tobuk, bânnè kèng terro alem, tobuk, pon. Kèng ma'lè bâdâ syiar. Bagus panèka. Lanjutkan agak panèka. Syiar. Papaddhâng dâ' budina. Bâsaghi dâ' budina tarèng bâk bânnya' noro' nè. Mayu tarowan. Ongghuwân. Mon bâdâ è dâlem, tandhâ orèng, jâ. Kèng coba budi kanto. Nèka menarik. Jhân bânnya' dâ' budi, bâsaghi. Anapa para rabu? Sè jhâ' rèng bâdâ euforiana ghâruwa mangkèn. Mon tadâ' euforiana, ta' bisa mangkèn. Betul? Ah. Kan ta' patè katondhu sampèyan mon bâdâ è lowar nè. Acora' bâdâ anona ghâruwa, bâdâ ghâr-seggher ghâruwa. Bhender, lerres ghi? Adâ', bâdâ sè cengkal, yâ. Oke. Lo coba Ki Kholil As'ad itu. Ki Kholil As'ad. Saterrona jhâ' dât-ngodâdhân lebur maca sholawat. Apa? Jhâ' èsabâ' è tasè'. È tasè' ro kan, è tasè'. Èsabâ' neng iyâ, no. È pantai ghu. Èsabâ' neng. Pabânnya' orèng noro'. Ghulâ asal istighasah ghi' èsabâ' è langghâr bi' ghulâ. Èsabâ' è langghâr bân ghulâ asal. Istighasah nè, iyâ la palèng 100. Mangkèn sabâ' è lowar bân ghulâ, di luar ata'. Bân malem è compo' maèn 3.000, 3.000 lèma'. Kol 12 malem. Mon ta' parcajâ, èntar. Congngo', tèngghâl nyongngo' bhâi pafoto. Palèman, Pak. Tako' mè' sèngko' ngècap ghâruwa, na. Terutama bilâ malem Jumat, puasa. Karena begitu, syiar. Sèra nèka sè adhâbu nèka. Yaitu Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Jadi, coba lihat. Kodhu la, kan. Jadi, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili. Mangkana jâwâbhân beliau, la bânnè jhâmanna la, anu, ponapa, rep-ngerep, kodhu jhâman mangkèn sadhâng mapaddhâng, polana ma'siyadhâ mangkèn paddhâng. Iyâ, ma'siyadhâ jhân paddhâng, Pak. Èserbuwâ dâri sè rep-ngerep, jhân kala ora rep. Jhân kala. Torè, sampèyan èberri'na kabhâr bhâghus, man. Mangkèn ka'dinto nèng è Sumenep bâdâ Jamsil. Jamsil. Jam'iyah Silaturrahim. Ka'dinto mon bâdâ pangajiân ètompo. Dâri dhisa nèka, dhisa nèka, dhisa nèka. Sampè' jama'ana sampè' 10.000, sampè' ka 12.000. Gara-gara Jamsil nèka orèng Sumenep mangkèn lebur ka pangajiân, ludruk mangkèn ngokot. Sampè' alat ta' ghuru, alat ludrukka mangkèn nèka èjhuwâl. Bâdâ sè èbelli, bâdâ sè èbelli Kè Musyfik. Anu ta' ghuru, terro, Bang, èkabelli Kè Musyfik, èghâbây sholawatan mangkèn. Kè Musyfik adhâbu, "Ah, jârèya terbang, jârèya terbang mu'allaf jârèya." Ghi' buru maso' Islam jârèya terbang jârèya. Biyasana ngangghuy ludruk jârèya. Coba, èpangokot nèng gara-gara syiar. Èpasaragaman Jamsil nèka. Kampong nèka saragaman konèng, kampong nèka saragaman. Dâri lebur ka saragam, panoro' ka pangajiân kabbhi. Gara-gara syiar, ngokot, Pak. Ngokot ludruk, Pak. Dhâddhi parlo dhâbu dini euforia dalam kebaikan. Idhar, parlo mangkèn nèka, idhar. Usaha patampa' mangkèn. Abâ' jhâ' awirid bi' kadhibi' mangkèn jhâ' ta' toro' jhâ'. Lah nèka sè èkoca' nèka. Lambâ' nèka, lambâ' nèka pon dhâbu. Kèng mangkèn la dâpa', Pak. Napa? "Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil bi nizam." Kebaikan itu jika tidak terorganisir akan dikalahkan oleh kebatilan yang terorganisir. Paddhâng kan mangkèn? Mon ta' èbhânto nga' nèka, sulit. Sebab kejelekannya sudah terorganisir. Nah, pon, kita lanjut. Puasa. Dan kaulâ mangkèn para rabu terro abahas masalah puasa. Nabi Isa pernah adhâbu, "Al-jannatu bi jumlatiha tarji'u ila tsnatain." Sorga itu sebenarnya, kalau dipikir-pikir, nikmatnya itu kalau dijumlah, itu ada dua. Satu, ar-rahat, istirahat. Wasyahawat, bân man-nyaman. Dhâddhi istirahat bân man-nyaman nèka kennengnganna bâdâ è sowarghâ. Maka Nabi Isa adhâbu, "Fala yadkhulu ahadun al-jannata illa bitarkir rahat wasyahawati fid dunya." Maka seseorang tidak akan pernah masuk sorga kecuali orang tersebut meninggalkan istirahat bân man-nyaman nèng è dhunnya. Ta' patè istirahat bân ta' patè man-nyaman è dhunnya. Maka ghu'-lagghu' bhâkal èpanyamana bân bhâkal istirahat ongghu nèng akhèrat, nèng è sowarghâ. Ini puasa. Orèng apowasa nèka jhârâng lo istirahat. Mangoca' jhârâng, è jhâ' marè Isya biyasana ko'-roko'an kè, pas tarawè. Èngghi kan? Biyasana ko'-roko'an nang-tennang, pas tarawè. Marè tarawèyan paghi' soro adarus. Adâ' ta' patè istirahat. Malem-malem paghi' adhâ'ârâ. Asaora. Ma'lè ollè ponapa, ollè manfaatta, fadilana saor. Ta' nyaman. Mangkana ghulâ ta' palèng ta' setuju pangoca', "Empèyan apowasa ghi?" "Èngghi." "Lapar?" "Bhunten, ghâmbung, ro." Dimma bâdâ rèng apowasa ta' lapar? Lapar. Kèng ollèna jâ-kajâ. È dimma bâdâ rèng ta' ngakan ta' lapar? Apa kèng ana' buwâna malaèkat apa kèng? Lapar, ghulâ bân empèyan lapar mangkèn. Kèng jâ-kajâ, ollè nahan. Dhâddhi mangkèn adina sè man ta' nyaman ghâruwa. Sè man-nyaman ghâruwa bi' empèyan dina mangkèn. Demi napa? Demi parèntana Allah. Nah, insyaallah sowarghâ ghu'-lagghu'. Karena apa? Karena sudah meninggalkan istirahat bân meninggalkan man-nyaman. Ya, mangkèn karè sanèka. Mon ghi' nèng dhunnya nèka la lebur man-nyaman, nèng è dhunnya la lebur istirahat, ghu'-lagghu' ta' patè istirahat. È naraka. Èngghi. Ghântèna ibadah salambâ'. Ya, ango'a ta' patè istirahat è kaènto. Paya, paya biyasa. Ghulâ sanèka pèkkèr ta' ghi. Enga'è kèyaè sè dhimèn-dhimèn, ghuru ma' dâ' lesso nè. Jhâ' ghulâ mèkkèr ghurun ghulâ dhibi', ghuru, ya, ghurun kita, na ghuru sè alumni Nurul Jadid, akadhi Ki Zuhri. La seppo, paghi' dâpa' ka podhâ, ya. Pasa'an. Huh. Nompa' parao. Jhâ' sakèng nompa' kapal feri, rumè pèndhân. Parao, parao. Jhâ' ghulâ puseng kana bânnè, makè bânnè pasa'an. Kaghili-ghili ghini sengka. Èngghi mon ta' tatemmo bân omba'. Mon jhâ' omba'na kadhâng salang bâjendhâr. Paghi' parao. Enga' kèyaè, "Ya Allah, tadâ' lessona kèyaè demi ommat." Dica'na pèkkèr, ghulâ san ngoca' lesso, pas todus ka kèyaè. Pas todus ka kèyaè. Dhâddhi, agak kèyaè dhimèn. Enga' Kè Hasan Abdul Wafi. Ya, ghulâ mondhuk cè' semma'an bân mosolla. San la bilâ kèyaè ghi' buru rabu, adu, adâr ta' morok kemarin. Amonyè malolo bel. Tong, adu, ghi' morok, ya. Jhâ' ghini, jhâ' rabu-rabu la kol 3. Mungkin dâri tablig, èngghi. Dâri tablig, dâri ceramah. Rabu kol 3. Ghulâ anè matè, alhamdulillah, ta' kènè morok rèya, jân. Abu amonyè bel. Adhu. La morok, ma' dâ' lessona, jân ghulâ. Dhâddhi mangkèn èpèkkèr-pèkkèr bân ghulâ. Oh, rèya ternyata. Dhâddhi bilâ la tadâ' lessona nèng è dhunnya, la dina istirahat, ta' patè nyaman nèng è dhunnya. Ghu'-lagghu' èpanyaman. Maso' sowarghâ ghu'-lagghu'. Lah, ini pelajaran bagi kita. Ya, mon terro istirahat malolo. Ya, kè ibadah, ta' ibadah, kan istirahat nyamana. Bâdâ orèng apasa, ta' apasa, kan nyaman nyamana. Orèng lapar ghânèka ta' patè, ta' arjhâ nyaman. Ya, ghu'-lagghu' ta' èpanyaman. Pelka' nèng naraka. Sanèka bhâi, pon ta' pot-rèpot. Mangkana padâ dhâbu, "A'izza amrallah yu'izzakallah." Molja'aghi parèntana Allah. Mon nèng dâlem riwayat sakalèan, "A'izza amrallah haitsuma kunta, yu'izzakallah haitsuma kunta." Muliakan perintah Allah itu di mana saja kamu berada, maka Allah akan memuliakan kamu di mana saja kamu berada. Nah, apal, ya, ghulâ ghi' buru morok nèka. Èngghi, kan ghulâ è compo' morok, sobbhu. Pasa'an ghulâ morok full, sobbhu morok. Bâdâ orèng 600 ngara. Dhuhur ghi' buru morok, bâdâ orèng 700. Marè sanèka, nèka mangkat ka kanto. Pokok gaspol. Mangkat ka kanto. Toron ètelpon bân Fauzan molo la kota-kota entar molo. Pagghun entar pagghun. Anu, penceramah. Penceramah ta' lem iba-uba. Pagghun entar. Anu, mangkèn, pamarèna, anu, pas sampè' tarawih. Tarawih dhâggi' mangkat polè ka pangajiân. Dâteng pangajiân dhâggi' kol 12 istighasah. Kol 3 buru maso', buru maso', gaspol. Can kaulâ, ayo, tong po'al-po'an, tong po'al-po'an. Ngaramon pas sampè' sataon alako kadhâ' nèka, pola wali ngaratèghi. Kèng pèra' ghun pasa'an. Mon pas sataon arè wali. Kaulâ yakin kèyaè sè sanèka, ghuru sè dâ' lessona, wali ngara. Ghuru makè kèyaè dân kaulâ, ghuru wali ngara. Kèng ta' kèra mator dân. Ghi ngalè kaulâ dâ' lessona mèkkèrè ommat, Pak. Dhâddhi, torè, molja'aghi parènta Allah bâdâ è ka'dimma saos, maka Allah bhâkal mamolja sampèyan bâdâ è ka'dimma saos. Terakhir, pas torè dialog. Dâmma sè khilaf sè malolo ta' nyerro. Apa arèya bâdâ ya, coba. Amaskeran mènè. Oh, molaè ghellâ' atolè dâmmer polè, jang. Mon tadâ' ghânèka ta' rammè nèka. Hah? Nyamar. Nyamar. Insyaallah. Kodhu bâdâ kadhâ' nèka. Wah, mon dâ' ghunga. Tamon, ya, tan. Ora kon pleng-pleng, bosok bung udah deh, nèka. Apa dah, Wan? Terakhir. Ada, Bu. Kaulâ matora ka panjhennengngan è dhâlem momentum Ramadan ka'dinto. Ternyata mon èkèr-pèkkèr, Ramadan nèka sango 11 bulân. Sango kaangghuy 11 bulân. Dhâddhi, dhân kaulâ neliti, apa enjâ' arapa Ramadan nè? Ya, pon dhân kaulâ mèkkèr, arapa Ramadan nè? Ma' ghun-jhughun, ma' èbi-kabbhiyâghin. Karena dusana sè èkosotta 11 bulân. Mulai di bulân Sabâl sampè' bulân Rebbâ ghâruwa. Kan èngghi. Sè èkosotta dhâri bulân Sabâl sampè' ka bulân Rebbâ, èkosotta dhing sabulân, mosona 11 bulân, mon ta' ètabur, ta' èpabânnya' ghânjhârânna. Apa ta' cokop, jâ? Mon ghun rinso, osa bâk ka'-sekka', arowa. Osa bâk sambi teng-bhentengngaghin. Jhâ' 11 bulân. Torè, enga'-enga' mangkèn. Kan kènè' ghâbây sango. "Man shoma yauman fi sabilillah ba'adallahu wajhahu 'anin nari sab'ina kharifan." Hadis sahih. Sapa orèng sè apowasa saarè è jhâlân Allah, èpajhâu bân Allah dhâri apoy naraka 70 taon. 70 jhurâng, bân jhurâng sataon, berarti 70 taon. Mon pasana nèka 30 arè, pètto' kalè tello', 21, berarti 2100 taon. Dhâddhi, panjhennengngan bhâkal jhâu dhâri apoy naraka 2100 taon. Kalowar dhâri bulân Ramadan ka bulân Sabâl, manyemma' polè ka naraka. Lân ta' kèpè' jân semma'. Pojhur bâdâ Ramadan, jhâu polè bâdâ naraka. Èngghi, kan? Mon èkèr-pèkkèr, Pak Guru. Iyâ, dâ' iyâ sih maksudnya. Cè' bur-tabur. Sampè' dâlâ ghulâ maca neng riwayat-riwayat. Dhâri sè sahih sampè' ka dhaif, congo'. Abu, wa'. Èbur-tabur dâ' iyâ. Jhâ' ngosotta 11 bulân. Sè 11 bulân ghuru èkosotta bân Ramadan sabulân nèka. Dhâddhi, ghâbây sango. Lho, mon jhân 11 bulân jhân la èjâgâ. Pajhât la ta' patè berbuat dosa, rè kan, kacangkolangan ta' patè. Maka sè sabulân ka'dinto matèngghi dârâjhâddhâ sampèyan. Matèngghi dârâjhâddhâ. Dhâddhi mangkèn nèka pola aghâbâyân. La jhâ' aghâbâyân bahwa Ramadan ghâbây panebbhus dhusa. Ghâbây patèngghi dârâjhât, bu, diusahaghi. Carana kadhi ponapa? Lakukan kemuliaan Ramadan di luar bulan Ramadan. Pasa sunnah makè ghun samènggu du kalè, Senin Kemis. Otabâ ayyamil bid. Otabâ napa sanèka? Saarè pokon. Pasa sunnah. Mon ta' mampu, pondhut Qur'anna. Qur'anna maos. Kèng ghun pertanyaanna sanèka. Maca WA nè du jhâm ma' cè' tangar ghi. Ko' ma' ghetton. Ma' Qur'an nèko du lambâr awai. Kaulâ, anu, napa, èngghi sambi rè-nyarè nèng è Google, guys. Ternyata, ca'èpon, bila mana membaca itu, kenapa membaca itu sampai ngantuk? Ghânèka can otak ikut berpikir, dhâddhi lesso, ngèddhep aè. Kèng mon maca Qur'an jhât berpikir, makè la ta' tao ka artèna. Anapa? Bâca'anna tako' ta' teppa'. Kan mèkkèr, kan? Dhâddhi, dâ' nèka. Iyâ, mon nyongko WA kan sambi alè' ghellâ'. Makè la 10 jam. Tangar. Sebab fresh kan, ten. Kan orèng nèka lesso ta' lesso kan èghibâ pèkkèran. Entar ka Bali. Dhu jhâ' ghi' ta' mangkat entar ka Bali lè pèkkèr kadâ', ghuru lesso ghi' ta' mangkat. Lagghu' rè mon du'a apa enjâ' nasè' apa mellèya nènga, obuh. Terros sè kakan èpèkkèr. Coba langsung mangkat, Pak. Enga' mangkèn nèka, cè' tèrèng ta' èkèr-pèkkèr bân sampèyan. Bâh, la tangghâl 24. Èngghi. Apa? 24 kènè, Pak. La karè bârâmpa arè sanèka, Pak. Coba kèr-pèkkèr sampèyan. Abit. Nèka, mon bâdâ kajiyân Ramadan, mangkèn ampon 4.30, iyâ la para' buka. Coba sampèyan, adâ' nèka malolo ghuru nèka compo' ghuru nèka. Adâ' nèka malolo. Pakonèng sanèka. Ko, bilâ ghi, ko. Èngghi kan? Tapè coba, jhâ' pèkkèr. Lha, ongghuna Allah nèka makon sapanèka nè. Terros dhâbuna, anu, ghuru, dhâbuna Ibnu Athaillah Sakandari, "Arih nafsaka minat tadbir, minat tadbir." Ih, paistirahat pèkkèr nè bân dhâri merencanakan terlalu jelimet. Jârèya bâdâ Allah la, kowa. Jujur ngomong, 2 taon aghi' rèya. Fuh, 2 taon. Jhâ' sataon belum tentu tatemmo polè. Bhender, kan? Èngghi. Terus kemudian kafa'ah. Sampèyan malè onèng. Anapa Islam nè ma' bâdâ kafa'ah? Bukan berarti itu tidak boleh kawin. Ta' kufu, ta' ideal. Terlebih ghulâ sampèyan bherri'na conto. Orèng Arab bân bânnè rèng Arab nèka ta' kufu dâlem. Congo' nèng kètab. Ajam bân Arab nèka ta' kufu. Dhâddhi orèng non Arab bân Arab nèka ta' kufu. Kenapa kok tidak kufu? Mèno nè. Ghân dhâ'ârna bhâi ta' mampu, mèyan. Ijâ maronggi alabân bân embi'. Coba, coba dilogikakan. Maronggi alabân bân embi'. Coba. Dhâ'ârna kita nè kan tempe tahu, pas kabin bân rèng Arab, sè sapokang èkakan kadhibi'in. Arangkam, yan. Nèka abit bâdâ Mekka. Wai mukimin. Coba tanya'aghi dhâ'âr maodhi'na rèng Arab. Apa? Embi' nèka mon ghun sèttong, èkaduwâi. Apa ger? Ta' mampu jâ' mon ghun ajhâmo apa ger. Dan itu, maaf loh, itu bukan hanya makanan yang laki-laki itu, wanita. Rèng Madhurâ dhâ'ârna, iyâ rèya marèna, rè. Congona. Daun, daun-daunan, sayur, kan begitu kan? Iyâ palèng lèko' tasè', alabâna ka embi'. Satu, ya, gini nih. Dua, dua. Kaulâ mator ka panjhennengngan. Orang itu yang status sosialnya rendah, masuk ke status sosial tinggi, kaku, ndak bisa. Padâ bân hidup dalam sangkar emas, Rul. Mano' nèka korong-korong emmas, kèng dhâ'ârna iyâ, no. Ètakèr, kok nyaman. Sedangkan nikmat terbesar itu, a'dhamun ni'am nèka napa? Al-hurriyah, merdeka. Dinah kok makè ngakan maronggi, sè penting kok ta' tertekan. Gitu loh. Itu kafa'ah. Tapi bukan berarti orèng sè bânnè Arab ta' ollè akabin bân rèng Arab. Kèng ghun nèng dâlem Islam ta' kafa'ah. Artèna napa? Tang-teng ghulâ ghu' mènè terrossaghi. Paham, ghi? Èngghi. Kaulâ yakin, kaulâ è kèyaè nèka pesantren-pesantren besar itu, kaulâ yakin. Kenapa beliau-beliau itu jarang menerima orang luar. Karena napa? Saporana, saporana. Mon narèma rèng luar, dhâng-kadhâng bilâ maso' dalam lingkungan pesantren, ama' kaèyan bân kiai sè aslina itu. Padâ bân orèng semma' ka bupati, abupatiyan bân bupatina. Dhâddhi, kiai sè bâdâ è pesantren sè è dâlem kassa', pas ta' èpanyaman angghâ bân sè ghi' buru maso' nèka kafaah. Ghulâ curiga, ghulâ. Arapa è kiai ma' malarat kan, bâ'-abâ'na la karè terro kan. Ka pottrana kiai la raddhin maso', ta' bisa. La nasab ta' bisa. La, ta' senasab, umum. Ta' senasab. Ta' bisa. Èngghi. Anèka mon sè kellas pesantren rajâ-rajâ. Ghulâ kellas madrasah bhâi malarat lambâ' maso'a. Polana ghulâ bânnè poton ma' kaèrèng. Maso' ka Blumbungan, apa malarat, berdarah-darah lah. Berdarah-darah. Pertanyaanna mattowa, "Ana'na sapa, jârèya?" Begitu. Dâri dimma? Sapa nyaman bapa'na? Begitu. Apa polè Madhurâ. Jadi, mon bânnè katoronan kiai, malarat pajhât. Lah, ngono. Lah, termasuk juga ke kalangan habaib, sadah, syarifah. Wo, ketat. Tapi mon nèng Bughyatul Mustarsyidin, khusus syarifah bân sadah ka'dinto, mon sè binè' memang tidak boleh dimasuki kecuali padâ sadana. Polana dârâna padâ dârâ Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, nèka bârâ'na. Jadi, kafaah itu sebenarnya demi kebaikan kita sebenarnya. Ma'lè cepat beradaptasi dalam lingkungan keluarga. Jadi, ya, jhâ' ghân bhidhâ dhâ'ârân bhâi senneng peddhis ta' senneng peddhis, atokar. Abâ seksek, ya. Akabin bân rèng soghi. Sampèyan ta' andi', sè binè' soghi, la biyasa kehidupannya ngakassa, mon. Seksek. La ghânèka sè koca' ta' kafa'a kowa. Sè kor ngakorraghi kor seksek. Makè bhisan sè ngakorraghi ka bhisan, mengngè. La buktèyaghi mon ta' parcajâ. Èngghi, èngghi. La nèka kafaah. Itulah Islam hebatnya. Ma'lè bisa beradaptasi. Itu. Ini sebenarnya rumusan ulama sebenarnya, rumusan ulama fikih. Sekali bhâi. Anu, saya kira anak-anak muda nèka, ayo mondok, banyak pemahaman, dan kalau perlu ngajhi ongghu, Wak. Ngajhi ka kètab sè ongghuwân, Wak. Jadi, cara belajar dulu ka pondhuk, apa itu, malè jhât pemahaman. Dhâggi' insyaallah, dhât-ngodâdhân nèka tèmbhâng bâdâ bu'-ebbu' nyan, Kè, iso. Alhamdulillah nèka, thang-ghântheng nèka. Ampon. Empèyan ngartè ta' ngartè kajiân, la penting noro'. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.